Pamirsa, pemerintah Kota Denpasar sayan nincapang ayahan vaksinasi, yadiastun pamargin vaksinasi sampun nglangkungin anceng sane sampun katetapang. Katureksain pamargin vaksinasi tahap kapertama sampun kantos 150%. Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Kota Denpasar Dewa Gede Rai maosang, anutin data kantos tanggal 18 November warsa 2021, nyinahang pamargin vaksinasi ring Kota Denpasar nglangkungin target sane sampun katetapang olih pemerintah pusat. Indik pamargin vaksinasi tahap kapertama inucap sampun kantos 150%, raris ring pamargin vaksinasi tahap kaping kalih kantos 120%. Ngenenin prasarat sajeroning manggih herd immunity kauningin 70% saking kawentenan krama Kota Denpasar. Anceng sane sampun kakeniang ring Kota Denpasar puniki nenten lempas saking mobilisasi penduduk saha Kota Denpasar sane pinaka ibu kota Provinsi Bali sane ngawinang krama sane nenten madue KTP Denpasar madabdab antuk digelis nglaksanayang vaksinasi. Nyelehin kahanan inucap, paiketan Pemkot Denpasar setata rajeg mautsaha ngicen ayahan majeng krama sane jagi nglaksanayang vaksinasi. Asapunika taler indik sasaran vaksinasi ring Kota Denpasar sampun sayan ageng, nenten wantah rauh saking krama remaja miwah dewasa, nanging taler krama werda wiadin krama mobot saha kaum disabilitas. Cakupan vaksinasi secara umum di Kota Denpasar malah sudah melebihi, untuk dosis yang pertama itu sudah sampai 150%. Untuk dosis yang kedua itu sudah sekitar 120%. Jadi, ya, ini memang ada warga yang, terutama yang non KTP Denpasar, kita juga lakukan vaksinasi di Kota Denpasar sehingga datanya melebihi. Tetapi juga tetap kalau ada warga masyarakat yang datang ke faskes atau fasilitas kesehatan yang ada di Kota Denpasar, kita tetap layani, baik di rumah sakit maupun di puskesmas. Ring galah pungkuran, sasaran vaksinasi taler pacang katujuang majeng siswa SD, anutin kawijakan pemerintah pusat. Nampenin indike inucap, pemerintah Kota Denpasar sampun sayaga malarapan data tur makudang-kudang infrastruktur penyokong program vaksinasi. Riasa, Bali TV.